Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, Maha suci Allah, Maha agung Allah, Maha segala-galanya Allah Subhanahu wa ta'ala, nang mana Allah sudah memberiakan kekuasaannya dengan kekuasaan Allah, nang membagiakan nikmat sehingga kita terima nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, nikmat sehat, nikmat panjang umur, terlebih nikmat yang diberi Allah nang kada tandingan nikmatnya, yaitu kita berataan diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kehendak, yaitu dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala kita sebagai umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala ridha lawan apa nang kita gawi. Karena mana apa nang kita gawi dan kita usaha itu baik berupa ibadah maupun apapun bentuknya, itu kita harus mendapatkan karidaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena kalau Allah kada ridha lawan apa nang kita gawi, berarti gawian kita itu jauh dari kebaikan dan sempurna. Mudah-mudahan juga Allah maridhai lawan kita berataan ini dengan duduknya kita di sini hendak menjadi hambanya Allah. Jadi kita ini hendak menjadi hambanya Allah. Kenapa? Karena kada mudah-mudah syarat orang menjadi hambanya Allah. Orang jadi hambanya Allah itu taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, menghindar menjauh apa yang dilarang Allah, menghindar menjauh bahkan benci apa yang dilarang oleh Rasulullah. Itu syarat orang hamba Allah, jauh dari sifat sombong itu hambanya Allah. Kita di sini berniat menunaikan kewajiban kita sebagai kaum muslimin wal muslimat dalam hal beribadah, yaitu menuntut ilmu. Sama-sama kita belajar dari guru kita. Guru kita itu dapat dari gurunya, sampailah kepada sumbernya. Mudah-mudahan tahubunglah diri dan ruh kita ini kena lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam barakat guru-guru kita berataan. Jadi malam ini nang membawa kitab Ayuhal Walad lah, buka. Minggu tadi kita sudah memulai pulang masalah adab, akhlak, karena Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala seorang hujjatul Islam, artinya rujukan-rujukan ulama itu kebanyakan Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala. Nasidin ini memberi nasihat, yang mana nasihat Sidin ini tiada lain sumbernya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sebenarnya itu memadai, jurang cukup aja gin sudah mun kita memegang apa pasan daripada Imam Ghazali. Kada kau diragukan ini.
Jadi kita mau empat sambungan minggu tadi lah, sambungan minggu tadi sudah masuk ke nasihat yang ketiga. Ilmu itu tidak bermanfaat kecuali bila sudah diamalkan. Makanya orang bahari bila sudah dapat ilmu itu orang bahari diuji akannya kayak itu. Sebagaimana dikisahkan minggu tadi, Nabi Musa alaihi salam tahu sidin kayak apa caranya orang berguru. Nabi Musa tahu kayak apa caranya menahan nih sangka lawan guru. Nabi Musa tahu ilmunya kayak apa harus mentaati lawan guru. Lalu sidin mencari guru. Nanggasan mau uji sidin ternyata kada sanggup buat. Nah, jadi di situ hendak melihat nang membawa kitab itu kita sudah masuk nasihat nang ketiga. Ada ayat bunyinya wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Surah An-Najm. Lihat nih. Pertamalah nasihat nang ketiga. Ada ayat Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa an laisa lil insan illa ma syaa. Dapatlah. Nasihat nang ketiga kalau di sini kitab nang di sini cetakannya lain Bang. Ini halaman nang ke-6. Tahu di situ. Dapatlah. Dapatlah buatnya lah. Dapat saya. Nasihat yang ketiga dulu nanti. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dapatlah. Yang mau dijaga. Wa an laisa lil insani illa ma syaa. Ya kah? Sudahlah. Di belakang dapatlah. Dapatlah Badar. Nasihat nang ketiga nanti. Nyaman dijaga. Ada ayat. Carikanlah, dapatlah. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Firman Allah maksudnya dalam kitab ini kurang lebih di situ ada bedaan, dan sesungguhnya ujar Allah Subhanahu wa taala, manusia itu kada akan mendapat sesuatu. Nah, kecuali apa nang diusahakannya. Di sini ada dua paham. Kalau memahamakan dari segi tauhidnya, disinilah Allah mendudukakan sifatnya Allah itu hakikat. Jadi hakikatnya itu Allah dalam hal usaha aja. Kita kadang kamu mendapatkan sesuatu, kada kawa mendapatkan sesuatu, amun kada diusahai. Usaha itu gawian kita, hasilnya hakikat dari Allah, pahamlah. Makanya apa yang kita gawi itu kada kawa menjadikan tentu. Misalnya hari ini begawi, aturannya hari ini nyata sudah tengah 200 hari. Kayak itu loh tah.
Tapi karena Allah memberi 10.000 aja, tahu-tahu nang tengah 200 tadi menggepak jokong orang kah kada tahu jua lalu mengganti. Nah, ya. Jadi tugas kita itu syariat. Tugas kita syariat, hakikatnya Allah. Syariat itu tugas kita, hakikat hasil dari syariat itu, disitulah hakikat ngarannya. Disitulah Allah berapa menjulung seorang. Jadi apa nang digawi itu harus diusahai, pahamlah? Harus diusahai. Karena kita ini orang syariat. Wah, anjanya ada pulang nang membahas nih. Mun masih duduk di makam syariat tuh belum lagi. Kita ini hakikat duduknya. Oh, kita nih di atas hakikat lagi ya. Bepandir nih. Mun masih makam syariat tuh belum lagi, belum. Tuh bubuhan kekanakan aja nih tuh. Padahal kita manusia ini makamnya syariat, pahamlah. Syariat makam kita ini. Makam usaha. Nah, itunya. Dan firman Allah Subhanahu wa taala lagi, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan shalihan." Ujar Allah, siapa nang mengharap akan bertemu lawan Allah, lawan aku aja Allah taala, hendaklah inya beramal gawian amalan nang soleh. Jadi hendak berjumpa lawan Allah, kita ini kan harus nih. Kita ini harus berjumpa lawan Allah. Kenapa jadi harus? Karena innalillah, kita datangnya dari Allah, wa inna ilaihi raji'un. Kita pun harus balik kepada Allah Subhanahu wa taala pulang, asal di situ kita berataan. Nang jadi sebabnya yaitu nur habubuna sayyidina Muhammad. Nurnya Nabi kita. Itu penyebab adanya kita berataan nih. Dan kita kembali pun kembali kepada nur, kembali ke hadirat Allah Subhanahu wa taala. Jalannya toh. Itu jalannya. Lah. Jadi ujar Allah Subhanahu wa taala, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan." Siapa nang harap berjumpa lawan Allah, berharap kada bertemu Allah? Berharap kada? Siapa nang kada harap bertemu lawan Allah? Hendaklah jauh berjumpa Allah. Tak kasih meninggal julai. Harapan kita julai lah. Kena bila kita bulik harus berjumpa lawan Allah. Bulik kita tuh pasti. Kita kada tahu. Jangan hayal-hayal. Kami kita dudukan siang, dudukan tahu malam kaku sudah orangnya. Dingin awaknya meninggalnya jurang. Nah, ya. Tahu lah. Jadi mun hendak tuh berjumpa jalan Allah, berjumpa lawan Rasulullah lah, fal ya'mal. Nah, diperintah kita ini berataan fal ya'mal, julai amalan salihah nang digawi itu nang bagus-bagus. Nang bagus-bagus. Jadi mun hendak jauh bertemu lawan Allah, berjumpa lawan Rasulullah, gawe nang bagus-bagus. Paham nang bagus-bagus itu ialah gawian nang sudah dicontohkan oleh Rasulullah, gawian nang disuruh oleh Rasulullah, gawian nang nang disuruh oleh Allah, jauhi apa nang ditangat oleh Allah dan jauhi apa nang ditangat oleh Rasulullah. Jadi hati-hati sedikit, jangan menyamarakan gawian. Artinya gawian kita ini banyak mengambil hukum disamar-samarakan. Kenapa disamarakan? Allah melarang, Rasulullah melarang. Ada aja nang bepandir. Padahal nang bepandir ini mengaku umat Rasulullah. Allah Tuhanku, jadilah. Nabi Muhammad nabiku, Islam agamaku. Ada aja nang memadahkan ini inya bagus saja jarna. Padahal Allah melarang, Rasulullah melarang, Allah melaknat, Rasulullah melaknat. Adanya nang bepandir, kada apa-apa, jarnya bagus saja. Bagus saja asal sekali dua kali jajar. Nah, kada menyamarakan hukum ngarannya. Berarti kan kada ada ketegasan, kada bertauhid ngarannya. Nah, jadi bila ujar Allah Subhanahu wa taala, "Fal ya'mal", maka gawe oleh hikam amalan salihah. Jadi orang nang berjumpa lawan Allah tuh gawiannya dasar bagus juga.
gawiannya bagus. Umpati apa nang di apa disuruh Rasulullah, apa nang disuruh oleh Allah, itu memang orang nang hendak berjumpa lawan Allah. Jadi mah hendak berjumpa lawan Allah gawian desa nang kada bagus, kayak apa jalannya? Allah sudah nang memadahkan. Nang kita ini berata nang belajar nang sudah ada benar mempelajari nang sudah ada. Jadi bukan kita nang mula hukum itu dari Allah. Belajar kita ini malam ini mengingatakan pulang karena ilmu ini sudah ada tumat bahari. Jadi kita ini mengingatakan belajar pulang mutalaah ya kita ini sama-sama kita belajar. Jadi amun berpendapat memahami artinya ada gawian lain hendak berjumpa lawan Allah itu gawiannya bukan gawian nang bagus, gawian nang soleh, keramput pada di jalannya. Memang hendak berjumpa dengan Allah, gawi amalan solehah, gawian nang bagus juga. Nah apa nang bagus? Keluarlah hukum-hukum nang ditantuakan oleh Rasulullah SAW. Bilanya kada dari Rasulullah, lihat ijma' ulama, lihat ijma' kitab-kitab ulama. Apa disuruhnya kita? Termasuk kita berapa tahun belajar kitab, nah dipadahkan kaini ini kan dari Rasulullah. Ini jalan hendak berjumpa lawan Allah, hendak berjumpa kena lawan Rasulullah, kayak begawi nang bagus-bagus juga jangan digawi nang kada bagusnya. Nah ia beramal akan amalan nang soleh. Allah berfirman pulang di surah At-Taubah, jazaa'an bima kanu yaksibun, balasan yang diberikan kepada mereka itu jadi adalah sebagai balasan amal nang digawi mereka lakukan. Jadi jangan hidup ini jangan memadahkan aku dihukum Allah jar. Kada, itu gawian seorang jua. Kita ini jadi masukkan Allah ke neraka, Allah kada memasukkan ke neraka. Bahkan Allah sudah memadahkan ittaqullah, taat lawan Allah, haqqa tuqatih, taat nang bujur-bujur taat, wala tamutuna illa, ikam jangan mati jar Allah Ta'ala kecuali ikam dalam illa apa, wala tamutuna illa wa antum muslimun, ikam kecuali muslim bujur-bujur. Allah menghendaki sudah kayak apa lagi? Jadi memadahkan aku meninggal kita masuk neraka dimasukkan Allah, Allah kada. Allah tuh berdahulu sifat Rahman dan Rahimnya. Jadi nang memasukkan kita ke neraka itu apa ya? Karena gawian seorang jua. Kenapa aku dapat nikmat? Karena gawian seorang jua. Kenapa aku dapat azab? Karena gawian seorang jua. Jangan menyalahkan, itu hukum alam ngarannya. Hukum alam itu apa nang kita gawi, kita jua ya menerimanya. Babila menerimanya, kita bertanam baik. Kada isok minggu kena dudiknya, kita akan menerima kebaikan. Kada di dunia di akhirat kena kita menanam keburukan, baik keburukan itu zahir nyata maupun keburukan di dalam batin, kada menerima di dunia di akhirat kena diterima aja. Dan di hadapan Allah Subhanahu wa taala kebaikan nih kita rahasiakan. Contoh kita bersedekah, kita rahasiakan nih. Rahasiakan kada hendak bersedekah di benda tampai. Tersembunyikanlah kena di hadapan Allah. Di yaumul jaza, hari tuntut menuntut, yaumul marhamah, nyebasa apa? Kiamat itu banyak sambatan, yaumul qiyamah, yaumul marhamah, yaumul jaza, banyak ngaran hari kiamat tuh. Kenapa yaumul marhamah? Karena di situ ada hari tuntut kasih sayang, banyak benar artinya. Nah di situ kena ditampilkan bahwa si fulan bin si fulan nena ternyata ada bersedekah, ditampilkan. Nah, itu juga dalam hal keburukan, bersembunyi kayak apapun, kena di hadapan Allah. Nampak kena ditampilkan. Dan kuitan kita menyaksikan, kain ini kita menyaksikan, guru kita menyaksikan, apa nang kita perbuat? Apa nang kita perbuat kena disaksikan kena. Nah kena sambungannya di kitab Dukaikul Akhbar kena. Kisah nang kita sudah ruh tu bulik tu kena siapa nang menyaksikan kita ditunggu. Nah jadi jar Allah Subhanahu wa taala jazaa'an bima kanu yaksibun. Paham dalam tafsirnya apa?
balasan yang diberikan Allah kepada mereka itu apa sebagai balasan bagi amal, artinya gawian nang ikam gawi jua. Makanya orang-orang bahari lah, orang-orang dahulu itu bilanya berbuat macam-macam tuh. Coba lihat, nah disitulah hukum Arab, hukum Islam di Arab tuh. Kisos. Kenapa mereka itu bila membunuh pancung juga? Bila keluarganya kada memaafkan, damun damun. Membunuh juga, dibunuh juga. Bila mencuntan tatak tangan juga. Itu kalau hukum Islam. Kenapa nah? Karena mereka itu takutan kalau kena terbawa sampai ke hadapan Allah, ajabnya lebih ganal. Makanya hakun dihabiskan di dunia juga. Jadi sesuatu tuh, baik kita merampas hak orang, mengambil hak orang, memberikan yang baik, kita macam-macam sudah, kita kada minta rela, minta ridha, ya kali itu, kada minta maaf, minta ampun, ini kita tamakan, tadiami ini, kena di hadapan Allah. Bila sudah di hadapan Allah kena, kada kabukulim dah. Nah di situ manusia bisa jadi kerugian. Jadi Allah Subhanahu wa taala samuan yang diberi Allah itu balasan atas gawian ikam jua, itu intinya. Apa nang digawi bala baik-baik tak. Bila bangkaran buruk juga. Baik-baik juga. Paham ya bujur-bujur. Berfirman pula Allah Subhanahu wa taala ni dalam Al-Qur'an, Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati kanat lahum jannatul firdausin nuzula khalidina fiha la yabghuna 'anha hiwala. Surah Kahfi. Kurang lebih tafsirnya nih, innal ladzina amanu, sesungguhnya orang-orang nang beriman, solihati, orang nang beramal soleh, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, inya akan mendapatkan apa? Beamalan gawian soleh, begawi amalan surga firdaus. Nah, itu sebagai tempat tinggal mereka. Allah menjanjikan nih, mengaitakan ayat tadi. Kenapa jar Allah khalidina fiha la yabghuna 'anha hiwala. Mereka itu kekal karena dalamnya mereka sudah tidak mau lagi mencari tempat yang lain daripadanya sebagai sebagai gantinya. Jadi Allah tuh sudah menentukan kita duduk nyaman kena limbah meninggal. Dikubur aja kita nyaman. Bukan Allah nang memberi, tapi perbuatan seorang itu dibalas oleh Allah, pahamlah. Gawian kita itu dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Kaini lah, ini kaini nih. Nang kita gawi ini kaini jo Allah. Kita niat bujur-bujur hendak beribadah kada apa kada. Di sini kada mengalir duitnya kada Allah. Kita hendak beribadah nang hendak minta balasan dari Allah aja. Kita nih ternyata di sini yang kita gawi ini salah satu cabang pohon di surga. Yang kita gawi ini salah satu cabang pohon di surga. Aninya. Jadi Allah mengaitakan ayat itu lawan jazaa'am bima kanu yaksibun. Artinya Allah juga membalas itu karena gawian seorang juga. Nah illa man taba wa amana wa amila amalan salihah, kecuali jar Allah bila ikam tu apa illa man taba wa amana wa amila amalan salihah. Bila ikam tu kada masuk neraka orang nang bertaubat beriman serta beramal dengan amalan nang soleh, bisa aja ikam tahindar masuk neraka bisa, tapi ikam taubat. Taubat itu taubatan nasuha, taubat nang bujur-bujur. Jadi orang bisa aja jar Allah ikam maksiat asalnya, ikam ahli keburukan, ikam melanggar hukum Allah, ikam melanggar hukum Rasulullah, bisa aja ikam kada masuk neraka bisa. Caranya apa? Ujar Allah, ikam gawi wa amana wa amilan
wa amila amalan salihah, taubat dulu taubat. Nah, ikam bertaubat limbah itu hindari jangan lagi menggawi nang kada bagus, gawilah gawian nang baik. Gawian nang baik. Itu dosa kita kepada atas perbuatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Termasukkah misal dosa kita durhaka lawan kuitan? Kada. Orang nang durhaka lawan kuitannya bighairi hisab. Biar ahli ibadah sudah taubat ahli ibadah, haji, umrah, ahli sedekah, satu kuncinya. Bila kuitan kada maampuni dan kuitan kada ridha, tetap kada dapat ridhanya daripada Allah. Qur'annya apa? Ridallah, ridhanya Allah itu tergantung ridha wali walidain, tergantung ridha daripada kedua orang tua ikam. Ini gawian maksiat aja diampuni. Tapi kalau berkaitan dengan kuitan, karena ada sejarah Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, orang meninggal, ada kaum meninggal, ujar Nabi, ringkas amun kuitannya kada maampuni jobi kita cucol. Nabi seorang, nah melihat hendak dicocol, datang umanya maampuni. Hanyar orangnya meninggal dalam keadaan nyaman melewati syakaratul maut. Hati-hatilah di situ andakannya lah. Dan apakah engkau kata berkenaan dengan hadis ini apabila engkau tidak beramal dengan ilmu engkau? Hadis ini ialah buniyal islamu alal khams, syahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salati wa ita'iz zakah wa shaumi ramadan wa hajjil baitil liman istata'a ilahi sabila. Islam itu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dasarnya, asasnya aja kita lah. Khamsin, 5 perkara. Pertama, ini dasar dulu. Syahadati an la ilaha illallah, penyaksian bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah, hanya Allah, dan bahwa Muhammad itu Rasulullah. Dasarnya. Jadi kita percaya lawan Allah, yalah. Percayalah jurang lawan aku percayai, anulah jurang masih. Itu orang percaya lawan Allah. Bepadah percaya lawan Allah, tapi ujar Allah kayak ini ujarnya kada. Ujar Allah kahulu kahilir jenya nang bagus. Ujar Allah Ta'ala jangan benyalam, kada aja benyalam nang bagus, nang benyalam digawinya. Jadi Allah jangan beluncat digawinya. Itu ngarannya kada percaya lawan Allah. Nah kayak orang berkasihan tuh lah, kekasih dengan kekasih, paham lah. Antara kekasih dengan kekasih, ujar kekasih nang seikong, kepercayalah dengan aku. Aja seikong maulah aku kada percaya maka engkau kekasihku. Percaya kalau jangan gawinilah inggih jana inggih. Itu orang berkasihan ngarannya. Jadi orang nang napa menyaksiakan artinya kada bertuhan lain kecuali Allah, ya percayai apa aja Allah Subhanahu wa taala, itu aja Rasulullah. Oh, bila Maulid menangis kisah cinta lawan Rasulullah. Menangis. Bah, hendak bersiop-siop kisah cinta lawan Rasulullah. Cinta kisahnya lawan Rasulullah. Jangan digawe nang inilah ya Rasulullah aku kada suka. Tatap aja dilanggarnya. Tapi pada cinta lawan Rasulullah, bujurlah. Bujurlah. Jangan sombonglah aja Rasulullah. Yalah, aku aja nah mulia di hadapan Allah. Aku ini agung di sisi Allah. Hamba aku. Itu membuktikan Rasulullah itu kada sombong, pahamlah. Makanya Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Itu salah satu kalimat bahwa Rasulullah itu jauh kada dari sifat sombongnya. Kada ada. Karena Rasulullah hambanya Allah. Arti hamba Allah itu orang yang menggawi perintah Allah ya Rasulullah. Makanya bila menggawi perintah Allah, merintah Rasulullah, berarti kita umatnya Rasulullah. Rasulullah lah hambanya Allah. Jangan gawe jadi Rasulullah bila kamu cinta lawan aku. Nah,
Allah itu kamilnya, mukammilnya sudah. Artinya zat wajibal wujud, ya Allah. Padahal Rasulullah kurang apa? Namanya berdamping lawan Allah, kedudukannya mulia di sisi Allah, diagungkan Allah, Allah nang mengagungkannya. Dan Allah mengagungkan beliau, buktinya Rasulullah disalawati oleh Allah. Kayak apa lagi? Sombong lah sidin. Karena sidin insan. Pahamlah? Karena Rasulullah itu insan kamil. Kamil mukammil. Ya Rasulullah. Makanya sidin kada hendak sombong. Pahamlah? Hakun sidin sujud. Ini bila kada hendak sujud berarti sombong tak? Bila orang sombong tuh dalam kitab napa? Tanqihul Aqyas berarti diam-diam mengaku Tuhan. Jelaslah. Orang sombong itu mengaku Tuhan. Rasulullah aja, Rasulullah kayak apa mulianya? Nang mengagungkannya Allah, namanya anjungnya Allah, nang mendudukan namanya, dipandak namanya di sisi Allah, Allah juga. Nang mandak makamnya mulia di sisi Allah, Allah juga. Rasulullahnya ada. Karena ujar Rasulullah, aku ini insan mulia nang di sisi Allah, insan kamil, nyata. Makanya sidin kadang sombong, randa sidin. Rasulullah. Jadi berarti bila sudah cinta lawan Rasulullah, umpati Rasulullah. Turuti Rasulullah. Kalau semuaan menggawegan Rasulullah kata kawa berataan kita, sakawa kita. Seharusnya kan Rasulullah nang sombong tuh lah. Makanya bila inya Rasulullah tuh jakannya Rasulullah tuh kadang mengaku sidin tuh hamba, kada sidin kadang mengaku insan, lah sombong sidin. Kemuliaan sidin kayak apa? Nah lalu ada orang nih lah. Sombong juga, bahkan Allah namadahkannya sombong, pada sombong nih, karena apa? Melawan Allah, lalu Allah padahkan sombong. Siapa? Iblis. Jadi bila orang tuh hendak kedudukan makamnya itu hendak tinggi, hendak bertinggi sorangan nih, hendak bersombong nih, kada sadarnya insan. Contoh iblis, jin dahulu sampat sujud berapa ribu tahun memimpin malaikat sujudnya, gawian bersombong. Padahal Rasulullah itu namanya jadi samping Allah, Allah nang mandaknya lagi. Kemuliaannya Allah langsung nang memuliakan, kada datang iblis bercakah. Apa jar Allah? Laknat. Kenapa Rasulullah kada sombong? Rasulullah sadar ada Tuhan. Karena sombong itu milik Allah. Sombong itu milik Allah, bukan milikku ya Rasulullah. Jadi ada nang memakainya. Siapa tuh iblis? Karena disuruh sujud lawan Adam, kada hendak sujud, kada hendak tunduk. Nah kesombongannya itu jadi laknat. Iblis itu sifatnya apa? Katuju disanjung lah. Mbah itu minta diangkat, minta dihormat, itulah. Nah, jadi ada ilmunya. Bila tetamu julai iblis itulah dibaca auzubillahi minasyaitonirrajim, kada bukah juga julai. Sandal pulang tawakan julai kada bukah juga. Bila bertamu iblis nih, ada ilmunya, nang paten benar. Ya pasti menurut. Hendaklah pelajari ilmunya supaya iblis menurut. Bila bertamu lawan iblis toh sanjung, wih kam nih paling hebat bisa sudah itu. Nya hendak kita sanjung. Mau kada ada nang paling bungas pada ikam nih pang sudah itu. Yalah sanjung lima Jepang kempelengnya gila yalah. Iblis tuh ketujuh disanjung. Kenapa? Karena iblis inya memang sombong. Rasulullah insan. Jadi bila insan itu empat Rasulullah.
Nah bila kita merasa insan juga, insan kamil kan Rasulullah, kamil mukamil Rasulullah. Jadi bila kita merasa hamba, insan, makhluk di bawahnya Rasulullah jauh, nang dari Rasulullah dari nurnya Habibuna Sayyidina Muhammad, jauhi sifat nang dibenci oleh Allah dan Rasulullah. Pakai sifat insan. Sifat insan itu sifat di bawah. Jangan mencari sanjungan, jangan mencari pujian. Itu insan. Bilanya hendak minta disanjung, minta dihormat, baulah-ulah, minta dihormat, minta disanjung, minta diabadah, berartinya golongan iblis. Nah, jadi bila ada orang sudah mengaku cinta lawan Rasulullah nih, tapi apa nang di tangan Rasulullah dilanggarnya, nang di tangan Allah diranjahnya, ada mendusta lagi kira. Lalu bila sudah itu wa iqamis shalah wa itaiz zakah wa itaiz zakah, dan ia mendirikan salat dan mengeluarkan zakat, wasaum Ramadan, puasa di bulan Ramadan, wa hajjil baiti liman istata'a ilaihi sabila, dan ingin mengerjakan haji ke Baitullah bagi mereka yang mampu tolak ke sana, mampu biayanya. Mampunya itu banyak, karena al-hajjul mabrur laisa lahu kana ma'i fil jannah. Nang mabrur itu kayak apa? Kayak itu nah. Nang mabrur nya ada mardut, ada juga nang leceh itu mabrur, panjang mau dikisahkan ini lah, kepanjangan kena ngalih. Maka iman itu ialah perkataan dengan lidah, membenarkan dengan hati, dan beramal dengan anggota. Jadi cukupkah iman itu dikatakan dengan lidah aja? Kada. Harus sesuai dengan hati. Jadi antara gawian ucapan itu lawan hati itu harus sempurna. Jadi bila ada orang adalah pandir lawan hatinya beda, di hadapan ya mano aku tuh menggandang benar lawan ikam nih rasa kegandangan terus kalau garing kau di hatinya muarnya minta ampun ya lah. Itu kada iman julai. Karena iman itu 3 kaitannya antara ucapan, hati, dan perbuatan, pahamlah. Wah bila ada maunya julai iyalah. Iman muntung Japang muntung muntung nih. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Dalam hati nang di alhamdulillah syukur kepada Allah. Dalam hati nang disyukur itu apa julai? Kalau kah hasil begawi kah, ya nikmat Allah kah? Kada juga sekalinya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sekalinya nang di alhamdulillah ini apa ya? Nang di alhamdulillah itu apa? Oh, sekalinya dapat nang haram. Alhamdulillah, alhamdulillah. Karena 3 angka nih. Dapat 3 angka, alhamdulillah. Jadi julai. Nah, ya menjaku alhamdulillah Jepang dia selamat. Jakanya aku keadaan hujan. Dapat orang mati juga tembak orang, merampok misal. Matang selamat hakun alhamdulillah. Nah, ini kada di ilmunya. Jadi ucapan iman itu, ucapan lawan hati itu juga sama. Bila di muntung tuh tuh di hati. Makali hati ulama. Ulama tuh belinya suka tuh. Kada menyembunyikan kada. Limbah itu pulang gawian anggota tuh pulang sesuai pulang anggota tubuh. Lawan apa nang diucapakan, lawan apa nang di hati. Dalil nang menuntut kita nih supaya beramal itu sangat banyak sekali sehingga tidak dapat dihitung banyaknya. Dan walaupun seorang hamba itu masuk surga hanya dengan rahmat Allah dan kemurahan Allah Ta'ala, namun rahmat dan kemurahan Allah itu didapatkan setelah seseorang hamba itu mempersiapkan diri dengan ketaatan dan ibadah juga. Karena rahmat Allah itu dekat kepada hamba nang berbuat baik. Jadi ada orang, ada aja kita nih masuk surga itu karena rahmat Allah.
Ujar ulama, orang mendapatkan rahmat Allah itu kadanya bebarang juga, Pang. Ya sudah dikit, aku ini dapat ilmu laduni. Gawianmu cai, di mana jurang? Anu, Pang, ikam ya turun malaikat, bebila jurang, hartana aku mabuk aja deh. Nah, bungol mana nenek? Hatan mabuk, nya dapat laduni. Jadi cocok tuh nang kuitan bungol, iyalah. Omah jarang kuitan. Harpan apa pandiri kam ngesahkan Allah Ta'ala itu makanya kuitan tambuk pada anak-anak lagi laduni datang mana sama ini rahmat Allah itu akan diberikan memang orang tuh dasar parak jualan gawian Allah tahu lah kadanya nang mucil macal nih itu kadanya lain kisah itu ada jadi perampok ternyata jadi pemimpin wali siapa Fudail bin Iyad Fudail bin Iyad merampok kadagasan inya ia jadi perampok sudah beriman lain ada aja seorang pulang jadi wali juga ini lain kisahnya seorang pembunuh 100 jadinya membunuh masuk surga aja inya orang membunuh bukan apa-apa inya memang inya bujur-bujur hendak taubat nah kita ada lain kisahnya jadi gawi nang bagus-bagus saja supaya mendapatkan rahmat Allah itu kada semudah itu mendapatkannya. Nah seandainya ada orang nang bepanderna jadi kitab masuk surga itu hanya dengan semata-mata beriman pulang. Ya aja masuk surga tuh dengan iman aja jar pulang nih. Nah maka kami menjawab jadi Imam Ghazali. Aku jawab. Memang begitu. Memang orang masuk surga tuh dengan iman boleh. Boleh. Tetapi bilakah seorang itu dapat sampai ke sana masuk surga dengan selamat dan berapa banyakkah halangan dan dugaan nang besar nang mesti dilalui sebelum sampai ke sana. Nah, ujar Imam Ghazali jaka bahasa kita nih. Kola, jangan bahayal masuk surga tuh mudah. Dikitkah rintangan nang dilalui tahulah. Di sana tuh ada penjaganya, ada malaikatnya. Kada masuk nang kaya nang rumah seorang lain. Banyak tatakbunan orang. Rintangan untuk mendapat nikmat surga itu kada mudah-mudah. Kada nang istilah kata asal menggawi aja masuk surga. Ini nyamanan. Nyamannya Pak masuk surga. Nah dijawab oleh Imam Ghazali langsung. Ujar Imam Ghazali kada mudah-mudah tahulah. Banyak halangan. Ingatlah sebuah kisah nang kitab tasawuf karangan Syekh Abdul Rahman Siddiq judulnya kitab tasawuf nang Allah tuh menciptakan malaikat hanya di langit pertama aja ujar malaikat malaikat catatan apa yang bawa ujar malaikat apa Allah aku membuat catatan seseorang beramalan hendak aku sampaikan kepada Allah ujar malaikat langit pertama sini aku melihat bang bulan ini kah bolehkan catatannya ke sana jangan sampai dijulung ke Allah supan kena kenapa garang orang ini bujur aja beramalan bujur tapi rakus dalam hidup gitu orang gitinya bila gitinya dipalarinya orangnya rakus hantuk tarus nah ini hanya langit yang pertama ada nang lolos di langit yang pertama sampai langit kedua ujar malaikat boleh kakan jangan sampai ke Allah memberi supan. Kenapa? Sombong. Liwar cakahnya orangnya. Dengan ibadahnya nyampe sombong. Iya jadi Imam Ghazali nah. Lihat di kitab situ lah. Berapa banyak halangan. Tahulah. Banyak panar. Kada mudah-mudah. Masuk surga kada mudah-mudah. Banyak panah Imam Ghazali. Nah sampai ke sana tuh banyak. Maka dugaan pertama nang mesti dilalui ialah jadi Imam Ghazali dugaan iman itu sendiri iman dulu apakah ia pasti selamat dari tercabut iman sehingga ke akhir hayatnya saat ini nabi iman pastilah dulu menjaminlah kena sampai kita meninggal kena ini kena nang tahunnya nih dikala kita menemui akan syakaratul maut kena menjaminlah kita makanya kita selalu berharap kenapa lawan Allah doa Allahumma hayyina bil iman wa amitna bil iman ya Allah hidupkan ulun dalam iman matiakan ulun dalam iman
Berdoa banyak-banyak itu, Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkhilna jannata ma'al iman. Ulun hendak ya Allah haina ulun hidup dalam keadaan bimbingan iman, meninggal kena tetap dalam keadaan iman. Ayo dalam kubur, dalam barzakh kena dalam keadaan iman. Ulun hendak masuk surga ya Allah bersama iman. Karena iman ini kan percaya lawan Allah. Ulun percaya lawan pian. Berdoa banyak-banyak, menjaminlah Imam Ghazali. Nanya, maka apakah telah pasti pula bahwa dia tidak muflis atau rugi? Hati-hati. Dan berkata Imam Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala, Allah berfirman kepada hambanya pada hari kiamat nanti, masuklah kamu ke dalam surga dengan rahmatku, jar Allah, dan tentukanlah kedudukan kamu masing-masing dalamnya mengikut amalan ikam. Jadi kedudukan kita di sana itu kena tergantung apa yang kita gawe di dunia juga. Makanya Allah tadi sudah memadahkan balasan kunijar Allah perbuatan ikam juga. Apa nikam gawe juga? Sehalus apapun nikam berbuat baik, tetap kucatat baik. Sehalus apapun perbuatan buruk ikam, tetap akan kucatat buruk. Ada jar Allah gawian tuh buruk pulang atau baik. Nampak kada, kelihatan kada, bahkan di dalam hati. Kayak apa? Di dalam hati ya. Tatap catatannya ganal. Karena Allah memandang akan batin hamba. Nah, kalau nang gawian luar masih gawian maksiat, nang di dalam ini nang alih benar. Maksiatnya luar biasa, kada ketahuan. Terbuka langsung catatannya lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tahulah. Jadi jar Allah karena mudah-mudah banglah. Gawian hendak masuk surga kada mudah. Lihat kita tarusakan qadar balasan mengikut qadar amalan. Wahai anakku yang tercinta, jar Imam Ghazali, selama mana engkau tidak beramal, maka selama itulah engkau tidak mendapatkan pahala. Selama ikam kada pernah berbuat baik, hati-hatilah. Selama ikam kada pernah berbuat baik. Baik nang dimaksud itu, baik nang dianjurakan, nang disuruh oleh Rasulullah, pahamlah. Jadi jangan mengaburakan hukum pulang. Anu jar kita, misal nih, ambil baiknya aja, pulang. Sudah pepandir padahal ambil baiknya aja. Mambil baiknya aja kita nih jar. Hati. Apa nang digawi itu nang baik. Selama kada menggawi nang baik, arti baik-baik itu baik nang sebagaimana dicontohkan oleh Rasulullah. Ada bakalan kita dapat pahala. Kada ada. Kada dapat balasan kebaikan kada mungkin. Jadi nang kita jawab apa? Nang kita gawi itu disitulah akan mendapatkan juga. Diriwayatkan bahwa ada seorang lelaki dari kalangan Bani Israel yang telah beribadah selama 70 tahun lawasnya. Kita adalah sudah 70. Ini Bani Israel, anak-anak bubuhan Israel beribadah 70 tahun sudah lawasnya. Kita umur berapa umur ya? 45, berapa 40 ya, berapa 35. Ibadah pang ya ada kalau 3 tahun nih lah. Hah? Ini 70 tahun beribadahnya. Nanya. Lalu Allah mau menunjukkan keadaan ini kepada para malaikat, maka Allah Ta'ala mengutus kepadanya seorang malaikat yang memberitahu bahwa walaupun ia telah beribadah 70 tahun lamanya, namun ia masih belum layak untuk masuk ke dalam surga. Kenapa sebabnya? Apabila malaikat ini selesai memberitahu hal ini kepadanya, lalu ia berkata, itu bukan urusan saya diciptakan untuk beribadah kepada Allah, maka itulah kerja yang mesti saya lakukan. Apabila malaikat itu kembali kepada Allah, lalu ia berkata, wahai Allah, sesungguhnya engkau maha mengetahui dengan apa yang telah diperkatakannya. Lalu Allah Ta'ala firman, apabila hambaku itu tidak berpaling daripada ibadah akan daku, maka aku membalasnya dengan kemurahanku, aku juga tidak akan berpaling daripadanya. 70 tahun beribadah, nah pas sekalinya
belum layak masuk surga karena ibadahnya itu aja nah bukan karena Allah kan halusnya. Sampaikan malaikat aja Allah bila nyebut paling tujuannya hanya untukku aku terima. Kayak Pak ibadah lah ibadah. Mudah-mudahan apa yang kita gawe ini kau mendapatkan kita sebagai orang nang ikhlas lah. Mudahan kita panjang umur sehat. Tulis di akhir belajar tuh sallallahu ala sayyidina Muhammad. Karena selama tulisan di kitab itu ada itu rahmat Allah tetap turun buat orang nang belajar. Banyak rahmatnya. Tulis di akhirnya sallallahu ala sayyidina Muhammad jar guru. Ditulis itu. Kita buka kitab Daqaiqul Akhbar lah. Kita buka kitab Daqaiqul Akhbar menyambung minggu tadi. Menyambung nang minggu tadi lah. Minggu tadi sudah mengisahkan bahwasanya summa kasahullahu ta'ala libasan min zubrin yazdadu kullu yaumi husnan wa jamala. Setelah Nabi Adam itu sempurna tubuhnya diciptakan Allah, lalu Allah memberinya pakaian kayak Allah. Pakaiannya dari apa Allah menciptakan? Koko. Kita ulangin minggu tadi sedikit. Minggu tadi sudah dikisahkan bahwa ruh itu waktu Allah menciptakan Nabi Adam, memasukkan ruh ke dalam tubuh. Berapa lawas ruh itu berandak di otak berapa? 200 tahun. Ruh itu 200 tahun bersemayam di otak. Itu ruh Allah menciptakan ditiupakan ruh, ditiupakan ruh. Nah limbah ruh itu ditiupakan di otak, turun ruh itu ke mata. Lalu Nabi Adam melihat. Setelah di mata turun pulang ke telinga mendengar Nabi Adam. Limbah itu turun pulang ke hidung. Itu kata. Padahal Nabi Adam melihat itu waktu ruh itu turun ke mata, melihat Nabi Adam ke dirinya melihat betilanjang supan. Supan, pahamlah. Nabi Adam itu supan. Jadi sebenarnya Nabi Adam alaihissalam itu waktu awal diciptakan itu setelah ruh turun ke mata itu sudah beriman. Kenapa? Bisa supan. Karena orang yang bisa supan al-haya'u minal iman, orang yang supan itu iman. Nabi Adam sudah supan. Turun pulang ke mata lalu melihat. Melihat kebesaran Nabi Adam. Lalu ruh itu turun ke telinga mendengar pulang Nabi Adam alaihissalam akan malaikat itu tasbih subhanallah walhamdulillah. Tapi kalau kau pandir kenapa ruh belum turun kamu untung turun ke hidung kau bernapas wahin imbah wahin Nabi Adam lalu sampai ke muntung berucap alhamdulillah. Karena waktu belum ke muntung kalau kau berucap lagi belum sampai ke muntung lagi. Berapa tahun tadi di otak berapa? Ruh itu pertama-tama diandak lawas itu di otak 200 tahun. Ada sama lawan waktu di mata, ada sama waktu di telinga. Kenapa nah? Artinya menggawi akan sesuatu itu pikirkan dahulu lawas-lawas. Jadi hendak menggawi kah, hendak bepandir kah, berdengar. Telinga tuh hendak mendengarkan apa aja nang didengarkan. Apa aja nang didengarkan. Kodojok hendak mendengarkan yang baik, kena dulu pikirkan bahimat. Baik ini baik apanya dulu? Baik gasan seorang kah, baik gasan orang kah, baik gasan memang kebaikan kah? Boleh lihat juga. Jadi sebelum berpandir, sebelum menggawi, karena ruh itu kan lalu berturun ke tangan, berturun ke dada, kayak itu lah, berturun ke batis. Disuruh berpikir dulu kita, pikirkan dulu bahimat. 200 tahun. Setelah sempurna, sempurna sudah. Itu lah menyambung minggu tadi lah. Bagus sudah sampai ke parut lalu Nabi Adam napa? Falamma wasalat ruhu ila jaufihi istaha ta'am. Sampai ke parut itu Nabi napa? Hakun Nabi Adam ini merasa lapar. Nah, jadi bila orang tuh merasa lapar juga berarti hidup aja masih. Bila orang meninggal juga kelaparan itu bahaya tak? Timbul orang tuh sudah meninggal Julai. Timbul betapa parut rasa kelaparan bukahan lagi dah. Maka sudah meninggal.
jangan memakan nenek. Nah, limbah itu ruh itu lalu menyebar ke seluruh tubuh. Lah, summan tasyarat ruhu fi kulli jasadihi fasara lahman wa daman wa uruqan wa asaba. Lalu ruh itu julai mengalir ke tubuh apa jadi tubuh itu badaging, badarah, baurat lawan disarap-sarap. Lalu diberi pakaian. Kan bertelanjang kalau apa pakaiannya? Pakaian kita itu apa? Kuku. Nah, pakaian itu pulang. Lah, pakaian itu summa kasahullah. Lalu Allah tuh memberi apa? Pakaian nih, libasan min zufrin yazdadu kulla yaumi husnan wa jamala. Nang mana kuku itu julai saben hari bertambah bagus. Pakaian kita awal bahari itu kuku nih. Nah, lanjang bahari lalu kuku nih pakaiannya. Kuku saben hari kuku itu bertambah bagus. Bagus terus. Karas nang kain ini aja kada, kayak lama. Bagus. Nah, lama Bang pakaiannya nih. Nah, kenapa kuku ini hilang? Kenapa? Maka kuku ini hilang timbul habis kuku nih. Jakanya kayak ini aja baharilah, lama bagus mana lah. Datang aja lah. Hah, inya Palamma qarafa zamba baddalallahu hadza zukra bil jildi. Nah, maka tatkala lah Nabi Adam nih faraqaz jamba badallahu hadza. Nah, berbuat dosa Allah mengganti kuku ninto dicabutnya oleh Allah. Lalu kuku ini dicabut oleh Allah. Digantinya lawan apa? Bil jildi dengan kulit. Lalu kuku itu dicabut, digantilah lawan kulit nih. Diganti. Asalnya kuku pakaian nih. Kuku pakaian kita. Nya. Lalu dalam kitab nang lain pulang. Jadi ulama terdahulu ada mengisahkan. Jadi jar ulama terdahulu itu mungkada salah dalam kitab Ibnu Asyakir. Setiap kita memandang kuku nih, bila kita nih memandang kuku, kita ingat apa yang kita ingat? Dosa perbuatan seorang. Karena jadi Nabi Adam gara-gara aku berbuat dosa, maka pakaian aku dicabut. Nah, bila ingat kuku tuh ingat lawan dosa. Jangan bila ingat lawan kuku. Dosa nih. Gara-gara buat dosa bahari makanya diganti kuku nih. Kayak itu nih. Jangan melihat kotek hijau kah, habang kah, kuning kan ya. Nyada wah ini kalau lihat aja di jual di TV. Kelingking hijau. Lah jarinya kuning, hab merah, kuning, hijau koko. Nah, kayak Pak, lihat ibu lah. Pemilihan lucu ada. Berapa puluh warna di koko aja, modern ujarnya. Pertanyaannya sebutin aja, adakah dicontohkan oleh Rasulullah? Kayak itu aja dah. Lah, kayak itu aja lah. Nah, wa baqiyat minhu biqayyahu fi anamilihi liyazkura bidzalika awwala halihi. Dan masih pulang pakaian kukun itu jelas masih ada pakaian kukun itu sedikit di ujung jari. Nah, lalu Allah tuh apa Nabi Adam beringat nih dengan awal kondisi. Nah, nya salah lah kok. Bidzalika dengan demikian itu nih. Liyazkura bidzalik. Lalu Nabi Adam tuh ingat lawan demikian itu, makanya bila kita ingat lawan koko Nabi Adam bila melihat koko menangis. Bila melihat koko ini menangis Nabi Adam. Ada kita kayak itu juga bila melihat koko menangis, dalam hati melihat koko sekalinya lain. Melihat apa nah? Ada beutas julai kada apa ya lah. Ngajar mata jual semalam je lah gesan behuma. Lain kisah lagi nenek. Nabi Adam alaihissalam bila melihat koko menangis. Kenapa sih Din? Karena Sidin ingat perbuatan dosa aku aja Sidin, lalu pakaianku diganti. Nah ya, lihat skora bidzalik, Sidin ingat dengan demikian itu awal halihi, awal kondisi kejadianku Sidin, gara-gara aku buat dosa, lalu aku menggawin itu. Nah, palamma atamallahu khalqa Adam alaihi salam wa nafakha fihi ruha wa albasahu min libasil jannah. Nah,
Lalu pulang nih, tatkala Allah nih menyempurnakan tubuh Nabi Adam nih itu, dah diciptakannya ruh nih. Ruh ini lah apa kalau Nabi Adam memakaikan dengan pakaian surga pulang. Nanya wa nuru Muhammadin yalma'u fi wajhihi kal kamari lailatal badri. Limbah itu pulang, lalu nur Nabi kita itu bersinar. Limbah jadi nih. Jadi sudah. Kenapa Nabi Adam ini limbah ditiupakan ruh kan hidup. Kalau sudah, lalu Allah meniupakan nur Habibuna Sayyidina Muhammad itu bersinar di wajah Nabi Adam. Makanya muha itu bentuknya mim ha mim dal. Ada di mata, ada di hidung, ada di muntung, ada di dagu. Nah ini bersinar. Nenek kal kamari lailatul badr, sebagaimana cahayanya bulan purnama. Nah ini bersinar. Kayak apa aja mun aku hendak nang kayak Nabi Adam tujuan supaya muha aku bersinar, mudah. Nyaman benar. Wah ini ada ngalih-ngalih, ada lampunya ya lah. Lawan ada juga pupur, wah ini memang kilat-kilat, bisa kecilangan itu ada juga. Nanya, jadi sama kisah aku jangan, melihat lakiku tuh berkeramat, biniku tuh juga berkeramat, sako kenapa? Bila guring tuh bercahaya aja, mau orang guring, berapa ada main HP. Nah itu nah. Summa rafa'ala saririn wa humila ala a'naqil malaika. Lalu Allah mengangkat Nabi Adam itu julai ke atas singgasana limbah tuntung tadi. Lalu diangkat oleh Nabi Adam, didudukkan oleh singgasana. Nah singgasana itu apa? Andakannya di pinggulu ala a'naqin. Onoknya di penggulu Mbak malaikat diandakakan. Nah, limbah itu kalau Allah Ta'ala lahum tufu bihis samawati bisaririhi liyara ajaibaha wa ma fiha fayazdadu yaqina. Lalu Allah berfirman dalam malaikat, apa jar Allah? Manuk malaikat ini? Malaikat, ayo bubuhan ikam bakaliling berataan. Bapak nah dibawai Nabi Adam nenek ujar babih samawati. Nah bawai malaikat rupanya Nabi Adam tu limbah diulah julai batuntong beruh sudah nih. Lalu dipanggul oleh malaikat, diperintahlah oleh Allah malaikat bawa Adam nih bakeliling. Kemana bakeliling? Ke langit. Mangaliling langit kena bakeliling bih samawat, mengelilingi langit nih. Nyamannya juga bakeliling. Kita suruh bakeliling kemana? Ya mengeliling kampung. Orang bakeliling berjalanan mengelilingi langit. Kan kemuliaannya waktu itu mulia benar. Nabi Adam nih mulia. Dibuatnya berjalanan oleh malaikat bertanggung-tanggung berjalan mengelilingi langit. Tapi semua itu ada pada Rasulullah pulang. Yalah. Pada Rasulullah SAW. Dahulu jadi kira-kira dahulu waktu Rasulullah halus, ini waktu sini kekanak-kanakan bermainan kekanak-kanakan malam nih bulan purnama orang mainan kayak ini. Rasulullah mainannya kada bulan dimainakan sini aja sidin Rasulullah kada tanggung. Jadi orang memainan kan mainan bawa ini kayak ini kalau rusak kada bulan dimainakan sidin aja sidin. Kasih situan kita anak-anak aku pindah aja kau pindah bergayaan sidin Rasulullah. Allah Ta'ala aja memujinya. Allah memujinya. Apa ini bakal liling langit bisaririhi dengan membuat apa singgasananya liyara ajaibaha wa ma fiha fayazdadu yaqinan. Lalu pulang Nabi Adam ini melihat keajaiban langit. Nah, di sana dilihatnya. Lalu Nabi Adam ini bertambah yakin. Yakin kenapa? Yakin bahwasanya inya ada nang maulah.
Nabi Adam tadi sempat anak cakah juga sedikit. Aku pangsurangan sudah ternyata limbah sampai ke telinga mendengar ada nang memuji. Limbah ruh sampai di mata mendengar Nabi Adam nenek naba. Rigat saya tanah liat. Ya. Faqalatil malaikatu rabbana sami'na wa ata'na. Limbah Nabi Adam nenek bano, limbah tuntung rupanya berjalanan nih membawa Nabi Adam nih malaikat, lalu malaikat di bepandir nih lawan Allah. Ujar malaikat, faqalatil malaikah rabbana sami'na wa ata'na. Wahai Allah, kami dengar dan kami patuh, ujar malaikat. Yang malaikat masih terus. Fahamalat-hul malaikatu ala anaqiha wa tafat bihi fis samawati miqdara mi'ati amin. Lalu malaikat ini memanggul Nabi Adam itu di atas pundaknya bawa keliling tadi membawa apa? Membawa Nabi Adam itu berapa lawas? Berapa lawas? Fis samawati miqdari mi'ati amin, 100 tahun. Bakal keliling 100 tahun. Jadi membawa Nabi Adam dari perjalanan tadi berapa lawas? 100 tahun Jul. 100 tahun. Perjalanan aja 100 tahun. Nilai perjalanan aja. Wah, jika digunakan kesan buhuma pang jadi berapa kali katam ninto jangan ninto pikiran so. Orang perjalanan aja 100 tahun. Karena orang bahari panjang umur iyalah. Perjalanan aja 100 tahun berapa umurnya sama Nabi Nuh alaihi salam. Ayat ujar Allah, hai Nuh, ulah kapal. Ujar Nabi Nuh alaihi salam, ya Allah kayak apa ulun bulah kapal? Dari mana bahannya? Tanam pohon ya Allah Ta'ala. Jadi disuruh bulah kapal, disuruh petanam pohon dulu. Kayak apa? Berapa umurnya? Nah hampir 1000. 900, mulai salah 989, ada merakan 1000 kada sampai. Ada merakan 998, ada merakan 989. Hampir 1000. Cocok aja menanam pohon di atas 30 tahun ya lah. Nah, kita mah hadang buhuma aja kan dulu tumatan betanam sampai mengatam Julai berapa bulan dari itu nyangit sudah. Mbak bertoyok sudah injaman. Belum mengatam lagi nah hanya melihat ban itu pindah bagus pang aja kawalnya minjam baru mengatam. Nabi Adam, Nabi Nuh beulah kolotok disuruh betanam dulu. Summa khalaqa parsan minal misk al abyadi wal asfar. Yuqalu lahu maimunun walahu janahan minad durri wal marjan. Lalu Allah menciptakan pulang seekor kuda. Nah, dari mana nenek? Allah minal misk. Allah menciptakan kuda itu dari mana? Mengawani Nabi Adam ini dari misik. Misik itu harum-haruman. Nah, diciptakan ya harum-haruman. Lah, nang mana misik dah? Al-abyad. Dari apa? Wal asfar. Dari pohon kasturi nang putih pulang. Nang mana? Harum pulang. Minyak harum. Dari harum-haruman diulah kuda. Yuqalu lahu maimunun walahu janahanin minad durri wal marjan. Dinamakan kuda itu kudanya itu kuda nang pertama ciptaan Allah. Gasan Nabi Adam tuh ngarannya itu Maimun. Maimun ngarannya. Nah, kuda itu pulang lah beisi pulang 2 halar. Jadi kuda Nabi Adam itu diulahkan Allah kuda ngarannya itu Maimun. Kuda itu berisi 2 halar, nang mana halarnya itu minad durri dari intan wal marjan lawan batu napa? Batu marjan itu batu merah nang batu merah. Jadi sebelahnya intan, sebelahnya marjan. Marjan itu makanya Quran itu ada surah Ar-Rahman tuh nang lu'lu wal marjan. Lu'lu wal marjani. Nah, kaita. Itu Quran kan surah Ar-Rahman. Fa bi ay ala'i rabbikuma tukadziban. Nang mana pulang nikmat ikam dustakan ya Allah?
ka'annahunnal yaqut wal marjan. Nang mana pulang? Ada yakut, ada marjan pulang di dunia nikmat nang mana pulang nang dicari. Bener paning-paning bener gilaan menjadi dunia pulang ya lah. Nikmat nang mana pulang kan surah Rahman dah. Nah, di sini kayak itu juga kuda ini bisa dua sayap, sebutingnya minad durri daripada intan, wal marjan daripada batu merah. Farakibahu Adamu alaihi salam. Lalu Nabi Adam alaihi salam ini wa Jibril lah menaiki ke unta nih. Malaikat Jibril pulang nih, akhizun bilijamihi wa Mikail alaihi salam an yaminihi wa Israfil alaihi salam an yasarihi. Lalu Nabi Adam ini berjalan berkuda nih tak, malaikat Jibril memengkut talinya berkuda. Ini kira ada lagi manusia, binatang adakah? Oh banyak, sudah jin ada jin sudah, karena jin dan setan itu berdahulu pada Nabi Adam diulah berdahulu. Jadi malaikat Jibril memengkut talinya. Nah, wa Mikail alaihi salam an yaminihi, malaikat Mikail itu di sebelah kanan. Nah, wa Israfil alaihi salam an yasarihi, meskipun Israfil ada di sebelah kiwa. Berjalan Nabi Adam, nah berjalan kemana nenek? Watapu bihi samawati kullaha wa huwa yusallimu alal malaika fayaqulu salam alaikum. Dan inya bakaliling membawa Nabi Adam ini keliling seluruhnya, bakaliling. Nabi Adam ini bakaliling. Nabi Adam ini mengucap salam kepada malaikat. Lawan siapa? Nabi Adam mengucap salam, setiap malaikat yang dijumpainya. Assalamualaikum. Nah, lalu berjawaban fayaquluna waalaikumsalam. Lalu malaikat menjawab ucapan salam waalaikum salam. Itu kalimat salam nang pertama Jul. Nah, Nabi Adam bakal keliling bertamu. Jadi bila kita berjalan bertamu, lalu Nabi memadahkan, makanya apa nang digawi Nabi itu tuh sudah terkumpul daripada nabi-nabi terdahulu. Nang sudah digawi Nabi Adam, digawi Nabi Musa, digawi Nabi Ibrahim, masalah haji itu digawi oleh Rasulullah. Itu gawi nabi-nabi terdahulu dikumpulkan oleh Rasulullah. Sama ini bila kita berjalan bertamulan orang assalamualaikum, itu mumpat Nabi Adam. Nang menjawab doang waalaikumsalam. Nah menggawi mumpati malaikat tak? Jadi sudah digawi. Lalu ya Rasulullah manokan gawi lah. Allah berfirman pulang, faqalallahu ta'ala ya Adam hazihi tahiyatuka wa tahiyatul mu'minina min zuriyatika bima bainahum ila yaumil qiyamah. Lalu Allah berfirman, hai Adam, ya Nabi Allah Ta'ala, ya Adam, hazihi, ini adalah apa? Tahiyatuka wa tahiyatul mu'minin. Ini adalah salam penghormatan gasan ikam, penghormatan orang-orang yang beriman, gasan keturunan minaz zuriyatika, dari keturunan ikam. Nah, bima bainahum ila yaumil qiyamah, sesuatu ini di antara mereka sampai ke hari kiamat. Jadi Nabi Adam itu diajarkan Allah ucapan salam itu ini penghormatan jar Allah. Jadi ucapan salam. Jadi makanya bila di jalan lah mengingat bahari al-guru muhdar, guru tuha bahari. Sidin tuha bersepeda nang sekolah dua salam bahari ingat. Pasti ingat tak? Bahwasanya bahari al-guru muhtar sidin bersepeda aja tuha benar. Tapi bila di masjid sidin lah mengimami. Makmumnya siapa? Guru sekumpul bahari makmumnya waktu di keraton. Aduh guru ibad, guru saman mulia, guru saman jalil makmum sidin bersepeda. Gigi sidin apa? Palsu. Assalamualaikum. Jadi sidin berjalan. Masya Allah al-guru muhtar lah. Mudahan Allah memuliakan sidin lah. Berkat Habibuna Sayyidina Muhammad. Kemuliaan sidin sebagai guru. Al-guru muhtar bahari. Jadi ternyata ucapan salam ini adalah penghormatan yang diberi Allah lawan makhluk. Cirinya orang Islam, bedanya dengan orang kafir, ya salam. Makanya orang kafir banyak johan umpat juga lah. Matang-matang kita assalamualaikum, assalamualaikum nyebati. Bungojo namanya hotnya waalaikumsalam pak aja lah. Ada pintar.
Itu kesan sekita. Hakun aja juga ini nya umpatinya kita. Nya umpati kita kada ada halangannya boleh-boleh, tapi kita umpatinya nang kada boleh. Ini parak dah nih. Hari rayanya ngalih kada tulak jadi undang nih lah. Kenapanya ngalih? Apanya nang ngalih? Kena berujung kalau kada naik pangkat kena ya. Luput di sini ya lah. Assalamualaikum bilangnya. Assalamualaikum. Bagus bunyinya itulah. Namanya Waalaikumsalam. Ya bagus. Oh, bungulan kita juga lah kahakunan. Nah, al-babu salis fi zikril malaikah. Nang ketiga kita mengisahkan malaikat pulang. Mengisahkan Nabi Adam ya situ dulu mengisahkan malaikat pulang. I'lam annallaha ta'ala khalaqal malaikatal kiram. Ketahui ujar ulama Allah Ta'ala itu menciptakan 4 malaikat nang mulia. Jadi malaikat nang mulia itu Allah menciptakan 4. Arba'a Israfil alaihi salam wa Mikail alaihi salam wa Jibril alaihi salam wa Izrail alaihi salam. Siapa-siapa malaikat nang 4 itu? Paling-paling di sini andakannya Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail. Kalau di sini Israfil alaihi salam wa Mikail alaihi salam wa Jibril alaihi salam wa Jibril alaihi salam wa Izrail alaihi salam. 4 itu malaikat yang mulia. Wa ja'ala fi aidihim umural khalaiq wa tadbiral alami kullahu. Dan Allah menciptakan di tangan mereka itu apa? Urusannya macam-macam. Urusannya lawan makhluk. Dan 4 ini nang maatur berataan alam pulang nih. Wa ja'ala Jibril alaihi salam sahibul wahyi wa risalah. Jibril ini ciptakan Allah kesan apa? Menguasai wahyu dan risalah. Itu pulang. Nang menemukan wahyu. Yang ke Jibril ini nang kas panang Ijrail ini pulang, nih ini nang tukang tarik, Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail. Nang paling tega siapa? Nang paling tega karena kita meninggal siapa ya? Malaikat Ijrail. Kalau mendekat Jibril, ada purun. Mencabut nyawa ini ada purun. Mikail kayak itu juga. Maka Israfil kada sanggup, Ijrail nang sanggup. Nang kena nang mendampingi malaikat siapa? Jabaniyah mencabut ruh manusia nih. Kada sanggup tahulah menjanak. Menangis malaikat juga. Wa Mikail alaihissalam sahibul amtar wal arzak. Nah, malaikat Mikail ini pulang sebagai penguasa hujan. Jadi kira-kira mau hendak hujan atau apa tuh kan penguasanya itu malaikat Mikail. Nah, lawan urusan arzak, urusan rezeki. Mana kau itu aja rajak batu asul malaikat Mikail aja sudah. Ya luput juga pulang adabnya tawasul berataan. Nah, wa Ijrail alaihissalam sahibul qabdi wal arwah. Ijrail ini sebagai penguasa pencabutan ruh. Mencabut roh kita tuh kena tahu lah malaikat Ijrail. Tapi sebenarnya di tangan malaikat Ijrail itu bersemayam malaikat Jabaniyah sebujurnya. Malaikat Jabaniyah. Wa Israfil alaihissalam sahibul qarn yakni sur. Israfil sebagai penguasa tanduk nang memiliki meniupakan kena sangkakala. Qala Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma inna Israfil alaihissalam sa'ala Allah taala an yu'tiyahu quwata sab'i samawati fa'atahu. Berkata nih Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu an, sesungguhnya Ibnu Abbas malaikat Israfil itu kena meminta kepada Allah supaya memberikan apa kekuatan 7 langit. Nah, sekalinya apa? Fa'atahu, Allah taala memberinya kekuasaannya nih malaikat Israfil ini kena nya 4 nih ini kena yang kita hadapi. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Ijrail nih ini tong hancurnya kene berataan.
Nang mana suaranya itu kadang lembut, bilanya keras sedikit aja kayak pater suaranya. Suaranya aja luar biasa lah. Wa quwwatas sab'i aradina fa'atahu. Lalu Allah pulang memberinya tujuh kekuatan tujuh bumi aradina fa'atahu, dan diberikan pulang oleh Allah Subhanahu wa taala. Luar biasa kekuatannya lah. Kekuatannya ini nih. Banyak permintaannya ternyata nih lah. Permintaan siapa? Ini Ibnu Abbas mengisahkan lawan malaikat Israfil. Malaikat Israfil ini diberi Allah tuh banyak panas sekalinya. 7 langit diberinya oleh Allah, 7 bumi diberinya oleh Allah. Nah, wa quwwatar riyahu fa'atahu, hendak minta pulang angin diberi pulang oleh Allah. Kekuatan angin. Wa quwwatal jibal fa'atahu, diminta kekuatan gunung diberi Allah juga. Malaikat Israfil nih macam-macam diberi Allah lawan malaikat Israfil. Kayak apa garang orangnya bila kita menghadapinya nih. Wa min tahti qadamaihi ila ra'syihi syu'urun wa afwahun wa sunnu mughatatun bil hujub. Tumatan tuh wa min tahti qadamaihi, tumatan batisnya, dua batisnya nih malaikat Israfil tahu lah, ila ra'si sampai kepalanya tuh lah, syu'urun wa afwahun wa asunnun mughatatun bil hujub. Sampai kepala nih sakalinya ada dapat beberapa rambut, limbah itu pulang beberapa muntung awaknya di malaikat Israfil nih, dan beberapa ilat pulang. Muntung tuh ilat beratan, muntungnya kada sebuting sakalinya. Ya benar. Memberi takutan lah sudah kayak itu. Bertamu ini memberi takutan. Ditutup dengan apa? Ditutup bil hujub, ditutup dengan hijab oleh Allah. Makanya malaikat Israfil itu ditakunakan. Israfil ujar malaikat yang lainnya bertakun, kayak apa ikam mencabut ruh orang yang meninggal di dunia ini kayak apa? Teimbai detik ini sedetik sama, waktunya sama. Di Sibuting sini jaka ibarat di Amerika sana, Sebuting sini di Irak misal, di Cina, di Indonesia sekian, teimbai kayak apa? Ujar malaikat Israfil, malaikat Ijrail, ini malaikat Ijrail ini mengisahkan, aku menghadapi dunia ini kayak menghadapi piring nasi. Ya Pak, kayak menghadapi piring nasi aja ya Pak, tinggal menjumputnya aja nah. Kok katek sekali tek. Matian. Malaikat, ternyata malaikat Israfil ini aja nah. Nah kayak itu inya maulahkan nah. Wa yakhluqullahu ta'ala min nafsihi alfi malaki bisabbihunallaha ila yaumil qiyamah. Allah Ta'ala pulang menciptakan. Nah, menciptakan pala malaikat Israfil ini. Min nafsihi alfin, 1.000.000 malaikat, malakin 1.000.000 malaikat. Malaikat Israfil ini nah, diciptakan pulang oleh Allah 1.000.000 pulang malaikat alfin malakin 1.000.000 malaikat. Berapa nenek? Yusabbihunallaha ilayya yaumil qiyamah. Nang mana malaikat itu bertasbih lawan Allah sampai hari kiamat mengelilingi malaikat Israfil. Kayak Pak, berkeliling mengelilingi bisa 1.000.000 malaikat. Kekuatannya luar biasa. Nah, berapa? Sebuting napas. Wa yakhluqullaha ta'ala min nafsihi, dari napasnya itu nah kena. Sak lebih enak nih. Nah kena. Sak lebih enak jol kena. Min nafsihi, dari napasnya nih. Dari napasnya malaikat Israfil, mana? Sekali bina, itu pahinakannya itu jadi 1.000.000 malaikat. Tahu lah. Jadi 1.000.000 malaikat. Nang mana malaikat itu yusabbihunallaha ilaihi yaumil qiyamah. Bertasbih kepada Allah sampai hari kiamat. Napasnya aja nih.
Sekali bernapas, malaikat Israfil tuh 1.000.000 malaikat keluar. Jadi malaikat, karena napas kita, buka kawan. Iyalah, buka kawan. Tahu barangnya jalan, boleh puasa kok. Nah, ini ngaranya kita insan jelah, kita makhluk jelah. Lain pada Rasulullah jelah. Lain. Kayak apa bentuknya malaikat nang 1.000.000 nih? Nang bila bernapas 1.000.000 keluar kayak apa rupanya? Ya rupanya apa? Wahum ala surati Israfil alaihissalam. Rupanya nang kayak malaikat Israfil. Rupanya tuh nang kayak malaikat Israfil juga. Banyak pada sesamaannya. Nah, apa garang nang digawe malaikat Israfil itu bila dalam keadaan santai? Wa yanzuru Israfil, malaikat Israfil ini apa? Kulla yaumin, setiap hari itu apa gawean sidin? Walailati salasa marrati ilayhi ila jahannam. Nah, malaikat Israfil itu saben hari setiap hari itu apa? 3 kali sidin nih. Walailatil salasa. 3 kali sidin dalam sehari semalam nih memandang apa? Pandangan sidin marrati ila jahannam. Sidin memandang api jahannam. Sehari ini nah, malaikat Israfil menjanak apa janak sidin? Neraka jahanam dijanak sidin. Di janak sidin. Ada di dalam kitab nang lain. Malaikat itu kena-kena memandang ke neraka nih. Kenapa? Menangis. Ditakunakan kenapa engkau menangis wahai malaikat? Bukan apa-apa. Aku nang kada sanggup tuh melihat umatnya Rasulullah tuh nah ada di situ. Sedangkan aku kada kuasa. Menangis malaikat. Kenapa sampai umatnya kekasih Allah? Ya akibat kita ini bakawan nih lah. Kita ini bakawan lawan ini nah. Misalnya nih, kita akrab lawan Ijol nih, baik benar bakawan lawan Ijol nih. Tahu-tahu anak buah Ijol ini ada di neraka, kayak apa hati kita? Nah, sedangkan malaikat ini taat lawan Rasulullah. Menurut lawan Rasulullah. Menyanjung lawan Rasulullah. Tahu sidin umatnya Rasulullah tuh ada di neraka. Kadang menangis lah. Jadi berapa kali sehari malaikat Israfil memandang neraka? 3 kah? 3 kali. Nah. Wa yatadarra'u fayabki wa yazubu wa yasiru kawatril qaus wa yabqi bukaan syadida. Lalu inya berdoa nang dilihat oleh siapa? Oleh malaikat Israfil nih. Di neraka ini nah, bila Nabi Israfil melihat di neraka tuh sekalinya nang di neraka tuh menangis sekalinya, menangis dilihat oleh malaikat Israfil menangis. Dan ujian malaikat Israfil apa? Fayaqi wa yazubu wa yasiru kawatrin al-qaus wa yabqi bukan syadida, kurus pulang sekalinya. Orang-orang neraka tuh kurus, menyandang hati nih, kurus. Awak kurus. Nang kaya napa kurusnya pulang? Kayak busur panah, menangis tangisan nang karas, menangis. Jadi orang neraka tuh malaikat Israfil, aku melihat sehari itu 3 kali itu kada ada nang tanunya, menangis. Awak kurus menangis. Jadi jangan pada kan setiap kurus masuk neraka juga lah. Lain kisah nih tuh. Itu bisa juga karena hendak kawin enggak, kada berduit lagi bisa juga ya lah. Lain kisah. Belum. Dan ini kada kisahnya 3 kali sehari malaikat Israfil memandang ke jahanam. Dilihat oleh malaikat Israfil, sakanya di neraka itu apa? Banyak orang menangis. Bapak menangis karena sedihmu adalah siksa. Nah di sini juga malaikat Israfil nah. Ada mirip dengan kitab lain lah. Walaula annallaha ta'ala yamna'u dumu'a bikaihil lam tala'at al-ats bidumu'ihi fasarat katufani Nuhi alaihi salam. Dan seandainya tuh walaula dan seandainya nih lah annallaha ta'ala Allah ta'ala tuh nah yamna'u dumu'a bukaihi Allah Ta'ala tuh mengizinkan
Ujar malaikat Israfil nih, mejinakan aja nah, kada mencegah lawan aku nih. Niscaya aku nih menangis tahulah. Malaikat Israfil itu menangis. Nang sampai andai kata malaikat Israfil itu menangis, melihat orang nang di neraka tuh. Leh, melihat neraka tuh. Pasti dunia nih hibak lawan banyu mata Israfil aja. Saking tangisan sidin nih. Saking sedihnya nih malaikat Israfil menangis, hibak dunia ini nah. Lawan bidu mu'ahi pasarat katupana Nuhi alaihissalam nang sampai penyumatan itu nang kaya banjir bandang Nabi Nuh. Jaka aku nih nah jadi malaikat Israfil memandang umatnya Rasulullah tuh nang di neraka tuh nah kada ditangat oleh Allah menangis aku nih nah mungkin dunia ini hibak lawan banyu mataku aja saking sedihnya aku nah aja malaikat Israfil memandang umatnya Rasulullah ada di neraka menangis malaikat Israfil. Kalau bang seneng kada sih nah padahal malaikat Israfil itu apa awak kenal kayak apa banyu mata sidin amun sampai mehibaknya nih. Nah wa min azamihi annahu law subbat jami'a miyahil bihari wal anhari ala ra'sihi ma waqa'a minha qatratun alal ats. Kayak apa garang awak nang malaikat Israfil ini ganalnya andai kata tulah ini andai kata dituangakan banyu ini nih nang lautan di dunia ini sungai-sungai di lautan dunia ini dituangakan ke kepala malaikat Israfil maka banyu itu lah waqa'a minha qatratun alal ats kada danang titiknya ke bumi jaka lautan ini nah lawan sungai-sungai ini julai diambil dituangakan diandak banyu ini di kepala malaikat Israfil kada sing titikan saking ganalnya julai nang dihadapi kayak pak ganas garang pulang itu malaikat Israfil. Nah, paslun wa amma Mikail alaihissalam pasal nang kayak bagaimana malaikat Israfil malaikat Mikail pulang Mikail alaihissalam fa khalaqahullahu taala ba'da Israfil alaihissalam bi khamsimi'ati amin nang mana Allah menciptakan malaikat Israfil itu bersalang 500 tahun antara malaikat Israfil itu juga lawan malaikat Mikail itu 500 tahun halatnya. Insyaallah mudahan panjang umur sehat kita buka akan datang kita buka akan datang berniat kita jadi bahan kita gesan mutalaah kita belajar mendengar kisah nyaman merenungakan artinya apa bahwasanya ini jalan kita sudah dikisahkan kita pasti akan kembali itulah pasti akan kembali ke hakikat nang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala yaitu napa melewati pintu syakaratul maut nang dimanamakan kematian julai. Jadi itu nang kita anu nih. Kayak apa mudah-mudahan kita selamat lah. Kita tetap iman, mudah-mudahan kita ditolong Allah, diberi Allah bantuan pertolongan bujur-bujur berkat Habibuna Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita bisa kembali ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Minta maaf, minta dalam keridhaan dunia akhirat. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hazan niyati al-Fatihah.